Swrang sal horo Bishalgarhni Pochim Lokhibil amchaini kainwi nukhung tei kaisa ashram nogo hapkha sikok. A horo amchaini Protima Sutrodor tei Sofia Khatunni nokni tola swbaiwi nok bisingni twlangwi thangkha rangchak rwchak tei dal bidal manwi khwnwirok. Khaksa phaiching drugs tei kephek manwi chanairokni jala tei khaksa phaiching sikok mangkhungrokni jwngjalo horni muktwrio kwmajak Bishalgarh Pochim Lokhibil amchaini tongkosong lukurok. Lukurokni nogo salbrumno sikok hapjakmani ulkugo drugs chanai siklarokno no yaksi surwi tongo amchaini lukurok. Abo hai kheno swrang sal horo Bishalgarhni Pochim Lokhibil amchaini kainwi nukhung tei kaisa ashram nogo hapkha sikok. A horo amchaini Protima Sutrodor tei Sofia Khatunni nokni tola swbaiwi nok bisingni twlangwi thangkha rangchak rwchak tei dal bidal manwi khwnwirok. A salo Sofia Khatun Kailaibari tongmani bagwi jaitirokni nogo thangjak tongmani, abo hai kheno bwsajwk hamya hwnwi khwnawi bwsajwkni nogo thangjak tongmani Protima Sutrodor. Nogo kebo kwrwisani sep naharwi swrang sal horo a kainwi nukhungo hapkha sikokrokni bodol. চুরি হয়েছে। বাড়িতে আসলো নি কেউ? না, মহিলা বাড়িতে থাকে না। থাকে না? না। কি কি নিছে বাড়ির থেকে? কি কি নিছে এটা তো আর আমরা কইতে পারতাম না। আমরা মানে এখন আপনারা এসে কি দেখতে পাইছেন বা কি কি নিতে পারে? দেখছি যে শোকেস, গডরেজ আর টাং টুং এটা খোলা আছে। কার বাড়ি এটা? এটা প্রতিমা সূত্রধর। তিনি কোনখানে গেছে? তার মেয়ে অসুস্থ লাগে, মানে মেয়ের বাড়িতে আছে, মেয়ের ট্রিটমেন্টের লাগে। পুলিশ আইছে না এখন ঘটনাস্থলে? আইছে, পুলিশ আইছে। কি নাম জায়গাটার? পশ্চিম লক্ষ্মীবিল। আপনার নাম? আমার নাম গৌতম বিশ্বাস। আপনি এই এলাকার? এই এলাকার 34 নং বুথের বুথ সভাপতি। Abo hai kheno a horo Pochim Lokhibil Loknath Ashramo bo hapkha sikok. Ashramni gate ni tala swbaiwi ashram bisingni twlangwi thangkha nangmani dal bidal manwi khwnwirok. Bureau Report, Chini Khorang.